Hi sathi khan, sob bhal ase na? Ekdom Isor morom para moi bi ekdom tip top condition te ase. Aro hoi, koa nishina apuni khan toh thumbnail te sai kena gusise. Aro plus main toh enika ase, moi bimar hoi kena hospital te thakise, Faith Hospital te, ICU te na. ICU te bi thakise, aro bahar te bi thakise, mane ward te bi thakise. To enika tate boha time te Mister PKL, tai para ahi kena moi laga video banai dise. Moi taike koi thakise, "Ah, brother, na banai dibi de, eku nohoi na." Moi tu banaise ekta duita, hoile bi moi tu account number khan tu dia nai. Bole tai ni, "Aya, apuni tu bimar hua time, manu bimar hua time te iman manu ke modot kuri thake, kile apuni enika bimar hua time te kile apuni laga tu na banabo?" koi kena tai enika banai dia tu bishi thanks janai di ase taike bi. Aro plus apuni khan para hudia tu, etu brother Pashan para moi ke video banai dia time te PKL tu, Mister PKL, kiman amount receive hoise, etu apuni khan la question tu. To actual amount to account te aha koa ase de, khali account te. Moi la account number dise tai, to moi la account te aha tu 4327 rupees receive hoise moi. 4327 rupees na. To bishi thanks janai di ase apuni khan kiman mono para enika prarthana kuri di kena enika moi karne pathai dia tu. To apuni khan la prarthana para, apuni khan para enika financially help kura para jaldi recover hoi kena moi bahar te ulai jaise. Etia tu ekdam bhal condition te ase. Aro plus, aro kunba tu tai khan nijor hospital te ahi kena moi laga family members, YouTubers, YouTube subscribers na, kunba tu moi ke contact kurise, ena hoina nijor tai khan ahi kena bi moi ke log kurise, financially bi help kurise, prarthana bi kuri di kena jaise, plus moi laga khandan khan, family members khan na, to etu khan bi ahi kena visit kurise, prarthana kuri dise, colony manu khan, moi khan laga church manu khan, aro etu juntu moi video banai dise na, etu Nagaland gate osor te Nagamese church tu, tai khan tu ghor te bi ahi kena moi ke visit kurise. Enika bishi manu financially bi help kurise, aro prarthana bi kuri dise. Ena hoina bishi, moi tu apuni khan ke eku wapas dibole tu nai. Hoile bi Isor para apuni khan laga kam te, apuni khan laga ki para apuni khan kam kuri thake, nohole bi apuni khan ki rasta te berai thake, apuni khan ke dangor blessing dibole dibo koi kena, mane Isor ke apuni khan ke dangor blessing dibo de koi kena moi bi enika papi manu hoile bi apuni khan karne prarthana kuri ase. Aro hoi, enika ase. Main tu enika ase ki moi bimar manu khan laga video bishi banai tu apuni khan bi jane na. To kunba tu hospital te admit kuri kena bohibole laga bi, etu bi nathaki kena ekdom dukh para thake kunba tu. Kunba tu thaki thaki kena bi enika bohi jai. To condition sob manu laga alag alag thake na. To enika time te dukh manu laga video loi kena ahi dia time te apuni khan para bishi morom kuri diye na, prarthana kuri diye. Ena hoina moi khan mili kena kiman manu ke bhal korai dise na. To tai khan bi blessing pai ase. Bimar hua tu, tai khan la bimar tu bhal hoi kena wapas ghor te jai jai. Plus, moi khan tu etia tu, "Cho, etu lobi de," koi kena tu Isor para tu enika hat te tu nadibo tu na. Hoile bi etu la blessing tu, jodi apuni napaile bi apuni laga bacha khan, nohole apuni laga khandan khan, kunba na kunba tu, nohole bi future te apuni nijor hoile bi, etu blessing tu wapas ahibole he ase tu. Moi khan bhal kam kuri kena thaka laga tu etu tu kitia bi waste nohobo tu na. Etu karne moi nakoile bi apuni khan sob jane, etu karne apuni khan enika bhal kam kuri thake. Hoile bi moi bi kobole mon na, etu karne enika koi di ase. To etu karne apuni khan aro future te bi enika bhal kam kuri thakibi koi kena, ekelog te mili kena kuri thakibo na. Moi tu eku dibole tu nai, hoile bi ni up down tu moi kuribo na nohoi. Enika video tu moi loi kena ahi dibo. To apuni khan enika aro bhal kam kuri thakibi koi kena apuni khan ke request kuri ase. Aro bar bar koi ase, hoile bi moi enika bimar hoi kena thaka time te apuni khan la prarthana, financially enika moi ke bishi help kuri dia karne apuni khan ke sob ke moi laga family laga side para bishi thanks janai di ase. To apuni khan para eni hudia nishina, amo kiman amount receive hoise, nohole bi kenika hoise, etia apuni laga ghor tu kenika ase na. To Isor morom para moi to re check up bi jaise de, last Friday te na. To Isor morom para etia tok to moi la condition to thik thak ase, normal te ase. To karne bishi Isor ke bishi thanks janai di ase. Aro plus moi khan enika mili kena enika kam kuri thakibo koi kena etu janai di ase. To aji moi la video tu yate para hi end kuribo. Morom para like, share aru subscribe kuribi. Aru moi laga next video te log kuribo de cho. Bye bye.